Amanginang mangarade mahita, laubongot tu ulaon na hohom, tapasonang marohat tamartangiang. Amin maridehita nomor 88 ayat 1 2 dohot ayat 4. Ayat 4 congcong mahamu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nagabe pangoloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang. Didia akasorop mi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banuatoru, haleluya. Martangiang mahitang, O Yesus biru-biru ni debata na mamorsan dosa nami.
na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi. Takas dohuat tu si hami habebernit ni na tinaummu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami na makorhon hama matimi. Asi maroham urupi mahami asa gabe upani halo jaum muhami. Amin. Hudul mahamu. Tatangi homa sian hata ni debata natar surat di Rom onom ayat 3 sahatu ayat 5. Naso di boto hamudo on sudehita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian na dohita tardidi atong naung tartanom dohita rap dohot ibana marhite-hite paddidioni tu bagasan hamatean asa marparange hita di bagasan ngulu nai baru songon Kristus naung hehe sian akanamate hinorhon ni hasangapon ni amana ayanggo nunga sakabona hita dohot ibana di narap mate hita rap dohot ibanai suang songoni mahita nang taringot tu haheheon. Amen. Marede hita bukwede 84 ayat sada. Gorga maturoham ale aka ama parsinuan tunas uhirhon matutodim ale aka ina parsinuan beu pakilalahon ma ale siadosan parpangarudok na togos ida matuhatai si rajaibot nungagatung ibana disilangi bege masih maripun nunga di pangyar Yesus suarana tangihon masih bijahon nunga marsuara nagogo ibana madok Eloi Eloi lama sabaktane ale debatakku buah satung tadi konomu ahu debata ditadikon debata ditadikon nunga ditadikon jolma ibana nunga ditadikon akasisianna gari mataniari nunga naeng manilu manadikon ibana ida hamuma jolmai ninna silatus nasangapi beha iaho tadi konom mudoi dohono tama
Patut maatong parmudar honokku natinaon ni tuhaki, asa marpakorhoni di ngoluki. Alani hupauduk nama si majujukku, hupatuki ma panailikku, hupahusor-husor manatinaon ni Jesusi, anggiat jupangan tua au, anggiat dapotan ngulu au sian si aginon ni tuhaki. Asahi sarto dikku siala parsilungunon nai, dang tarbahen somar sinunuton au ganupari di siulu balangarion, molo hupaheba-heba ngolukku dohot siliapon ni tuhaki. Amang begema tardok hirana toluhata do na makakam partinaonan ni tuhata rodi hamamatenai, songon batu mardalihan na sotar sirang. Patut ma tapeopi, makuling maho Tuhan sian silang mi, mananginangi dohami na dangolon, na hundul pual-pualon, na tidang pangaleaon alani dosai. Ia si toluhata na ginoaran odeng, akaon ma nagabehata mutiha ni si taonon ni tuhatai. Parjolo gabbata hata heber do pasada maroham mangihut-ihut tuhata saleleng di paruhumani, ima nanayeng suara honon ni gabbataon. Pahihut-ihut masudehata, licing-licing, dohot rehe-rehe, nang tijurpe na masa di gabbataon. Paduahon via dolorosa, tutu hatalatidoon na madok dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hataadung didok maon padang harorobur. Imadalan na binulus ni tuhata mamukadung ape tutakuhuk, manang tu si tumalha ni tuhatai hau pinarsilang na doki, tu si takingon ni rajatai sahatu hapapajalna. Paihut-ihut ma namasa disi, asalam paltak holong ni rohani tuhatai. Patoluhon gabbata, narodo hatai sian golgolet di hata heber, manang didok gulguta di hata aram, madok partakurahan, inganan hapajalan ni tuhatai. Disima tuhata paujukon ulaon pakkokoponai. Paihut-ihut ma namasa disi, anggiat lam gomal turoham hasesaan ni dosa pinatupanay. Maredehita nomor 76 ayat 2.
idama nunga dibuan betu hatai sian porlak Getsemane jala dipasahat tu tangan ni akka panguhum nunga sahat ibana tu gabbata ima patar batu paruhuman ni silatusi pulut nai rohana majakon tu hatai naung tinali jala tinogu ni situa malim rap dohot situa ni bangsoi marhite torop halak akan namar podang jala marlebut-lebut ahama sodohonon ni tuhatai hira na dopak panamun dohamu hehe marpodang jala marlebut-lebut manakupau nunga di pareso si Hannas si Kayapas pe dangolo hatinggalan di patolon do Jesus tu debata si part ngolui pola diribakon ibana paheanna ala niri masna tu Jesusi ditijuri nasida do bohina nadeba manopuk jala nadeba nari mangalisingi si boto surat dohot na toropipe pauru-uru Jesusi aha upam di roham ale panguhum molo degeo ni tuhaki patar batum namar lapis-lapisi songon namar tata supik ko paidaida tuhaki na tinogu tujolomi dia maulim molo pola ikon jongjong tuhaki di jolom alelatus silatus na holongan dipangkat nama biar mida kesar jalan natagi membuat rohani natoropi Boasa paloaso musituani malim dohot natoropi pangiar suara nabe martuhason naso tuhas tu Yesus na balik bangso do Tuhani na debanari muse madok na diorai Yesus do mangalehon guguan tu kesar adong muse madok na dido Yesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangajarionna dang boy be pahohomom musude pamangan ni akka panuhasi na sumalinon ale Tuhan puasa mapola paluasom mube silatus na bisuki marsuru tuhaki asa diboan tu na hinosoman ni rohanai ima si Herodes parjahati holan dibege hodolatus nasian Galilea Jesuski mangajari hape gabe pitor tarsingot roham tu si Herodes na hinosomami na topet romar dalan tu Jerusalem na riburi damar salisi dohamu na sailaon naon tuani maadong Jesus atelatus asa adong pasuru-suruom membuat rohani si Herodes si wasa idama nunga di pare kele-kele si Herodes Tuhani ay lasitutu do rohana ay nunga nani aleleng nanaing idaon na Jesus jala idaon na niantad da si patupaon na songon na binegena na sailaon gudang-gudang disukuton si Herodesi hape napasob butagas na do alani ido ubahen naso dialusi Jesus ibana nanggo sakababa las roham ale Herodes majalo haroroni Jesus nati nalii alani ahado alani ribur ni Jerusalemido alani aha pabuama oh ala nanaing berengom mudo tanda si patu paonna ala naung dibege ho baritana idamai amang dangol nai ikon paluaom mumahape Herodes tuhaki puas pais pahae pahulu paulaulaom mu ibana songon na dipasangap ho hape na mangaleai na mangarehei doho di paula-ula ho mangalehon abit nauli hape na paururuhon doho
amang dangol nai. Ojot sona bolon, sukot sona digijang tuhaki di baik ko Herodes. Tua hape so tapil tu dia peso laku. Ahama pola alitonomu abit na argai, na botari tu tuhaki. Tang na mangaliay hodisi. Inang idama nunga dipajatar si Herodes tu hakirap doho solidaduna songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii. Songoni mahape di baheko ale Herodes asalok kang hosom naung lelengi tu silatus. Oh latus wabain mauhum nasi tong tutu haki. Pola mapabekuhom muna tigori. Sian dia ho marsiajar ale latus. Pasombuo musala na somar pipoti. Tung barani pulut maroham manogu Jesus ki huhut mangalisingisa. Dang digerek koko ale latus pabahen ni soldadui. Idama nunga didandani nasida suksang duri jala paula di partupalhon tu Jesus ki baju dada pipe di alit tondo tu dagingna dahinagok ni pangaleai yondoi. O latus tailihon ma danungaro opuapi parsinonduk bolomi nunga donok pardi hutami ida manunga sahatu patar paruhumami tunggane borum si Claudia Procula nasai busi saon di lambung mi dadi husip pondo tuho didok sotung dihahuaho halak partigori ay masai susah si tutu doau naborngin ala ibana ninna do. Puasa paula sobegeo muilatus. Tarhonado pedi paluhut ho akasitua ni malim ro di natoropi. Tarhonado pe ho marsijuguhon. Nunga didokian nian nasitong. Ay di parhatopot hodo pola ro di tolu halimadok. Dangadong dapotau sala ni halakon. Diulakoko musemadok. Dangadong parulaan na mabahen ibana marutang hosa. Salpui, dang sopu do peroham gabe di dok homa muse. Ay ahado na jat di bahen halakon, dang jupangau di ibana na tau gabe marutang hosa. O latus, dang barani ho makajongjokon nasitong. Matangga midarupa ho tahutan midabohi. Pirni rohami paluason akaswara namar surak-suraki. Ida manungaro manosak-nosak akan atoropi. Natua-tua dohot akan naposope. Bege suara nai. Uruk nai. Garis suara ni si tengar di banua dang pola songoni. Ronggur nama niala. HP suara niya kajol madoi. Tangihon ma dadi dokdo parsilakon ma parsilakon padao ma pusa sombu matong roham alelatus membuat aek mamuri tanganmu ala naso tarbege hobe surak-surak ni natoropi ailam ganda do gaorna anggo hurang do pedi ho alelatus aek lau mamuri tangan mi bidang do pe laut do tau ingananna diripu ho yas sosian nama sai binahen yaeki dangol nai porsuk nai
agan pediuji ho alelatus mandok lias doau sian mudarnion hamudo nasari disi anggo dinatoropi murado halusan nai dadi dokdo marsa patatu hami dohot tuyanakon nami mamudar nai nunga humiti riba managam ahama puas ulaning sian pamangami alelatus amang ondo hape boa kamuma ibana parsilako kamuma aidang jupangau salana pulut maroham alelatus pabor haton tuhakitu silangi nang dilisingi ho ibana hape lising-lising mangojar jala pataruhon tu silangi do dibahekoi nang peso jupako salana puasa maso dia turehon roham sonanggo di ambure soko mamereng soldadu naro mana hopi tuhaki porsuk nai idama nunga dilisingi tuhakku naso olo mangaloi pamanat matang gurung si mandor pinai nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambok nai lising-lising namar palaiti nunga hona sambok-sabok namar mata holi-holi martanggurung huli kulingi nunga marsasak dilibason tutang gurung ni tuhaki idama nunga mabugang be o manusia nadisi ulu balangar dapatut endehonomu Maredehita nomor 81 ayat 3. Di paula so dihidaodo tuhaki nunga dilasahi tajom-tajom nai suga ni suksang durii amang i mahape gabe tupalmu ale tuhaku amang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tui magabe tukotmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tusuk sang duri na disimajujung nai dangol nai nunga manirisi jalamanete hisongon aik na sian jenggar mudar sian simajujung ni tuhaki pareso ma nunga marhipal-hipal be si manarup nai ay marbirsahat do tu si mudar nai patuk mahape diendehon akan apor seai suksang duri ditupalhon pangisahi itu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiako i ditau toko tuhaku alani hajuk katokku alani hupuji ho tung maribu halido olatus o situani malim tumagon madiho si Barabas si Partodosi si bunuh jolma pangguturi
Anggutusi songon na didok hodo. Muli madamang topot majabum dina nidokmu. Tagonan si Barabas di palua. Pardosa na sumalini di hasiholiho. Hape anggo Jesus na somarpipoti ikon soro ommu jala tijurammu. Ikon isahammu. Ikon leaammu. Ikon pasia siakonomu. Ahatagamon rugim ale dibahen Jesus ki. Daholan laba dohot pasu-pasu do narosya tuhaki. Gia hako dinatama ale si tuan ni malim. Oh Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi. Anggotung tusunge do damago pomai. Nungasap mudar si macucung ni tuhaki. Aha mabahenokku mangapusi. Tung pinapungu pesadok saputangan ni manusia. Dang tukbe anggo mangapusi. Rohakku, roham nama nabui mangapusi. Sila motokku nama natuk makoisi. Nunga marsapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki. Alani ipatut do ikon endehonommu. O ulu nasab mudar maredehita. Idama tung pasombu-sombu mudope soldadui nunga loja nunga maheu tuhaki alai pulut doroham ale soldadu palaluhon tangammu nagitali tu salop ni tuhaki aha manggitik roham umbahen na ikon pastapommu si mangarudop ni tuhaki naso adong do habidingan ni tangammi pasombutagas ho tutuhaki naso ramangaloi nasongon biru-biru nasai hohom maradopon si gustingi ibana. Oh Jesus biru-biru ni debata laho maho. Oh Jesus di parsipal peho sai manaon-naon doho dang manang makuling pamangammu. Songon biru-biru doho na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gustingi ibana. Tung naso dibuha hodo pamangammu. Dada naso tarbahiko nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan lau mando pangakapangguturii. Alai manaon doho. Oh Jesus biru-biru ni debata porhat maho. Oh Jesus nama morsan dosa ni hajol maoni lau maho.
patut matutu didok akan porseai. Nalao do biru-birui mamorsan akka dosa, ni nasa hajol mauni dibenget ni rohana. Diporsan do sahitai, dilehon do dirinai tutangan ni pamunu, ditaoni do na berniti rodi natos hosanai, didok naeng porsanokku. Gabbata, gabbata, naso olo dohoho na tijur ubahen na pabaliomu tijur ni natoropi tubohi ni tuhaki. Pamanat mapamangan ni soldadui, so diboto be manang tu dia bahenon na tijur na nialap ni dosana sian si talbeon nai. Idama, nunga dipahure sialap ikau nai, songon na mambebeati. Dipambursik ko maijur nai tubuh ini tuhaki, bohi na labok malilung, bohi na basari. Sohea marhalik kingi ala ni namuruk, saya lem doi. Hape idama, nuaing nunga sabtijur bei. Bohi na minari, sojupang harukut nilate dohot hosom disi gari tu sisiana sohea pola salpu hatani i. Gariada tahe say lamot do bohina rodi na laho mamuri pat nasida pe ujui. Anggonuaing nunga marlangani, jala sabti jurdo. Paputus maroham mangedehon. Maredehita nomor 70 ayat 2. Via dolorosa, nunga niripu motok mana masai. Oh Jesus, dang tinagam ikon marudut be anggo marnida hinadangol ni naniaem. HP bereng mao manusia. Nunga disoro jala ditogu Jesusi songon biru-biru na tinogu tu pamotongan huhut manetehi mudarnai. Via dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur, nunga modar daging nitu haki. HP pamanat ma. Buasa tung pasombuam muda petu haki mamorsan silangi. Tiang nabalga naung pisabani. HP nuaing ikon ape mai tutakuhu ni tu haki na somar nangoni be. Nunga maheu di pasipal-sipal. Somalo mangguit be daon. Alay tung unduk do manuhuk silangi. Pereng mak
Nunga borhat iddu ni soldadu ni halak Rom. Nunga dienjak hodana na tuiti ihut do tusi akka soldadu marlotom-lotom pat na isian las ni rohana sidabe rap dot akka sinjata nape. Hape adong made bamuse di pudian ni nama nio papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi. Pajenek ma. Jahama didok disi Jesus Nazarenus Rex Judaiorum manak di papedek inri lapatanna Jesus nasian Nazaret rajani Jahudi ihut mamusetu si Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akana torop rabdohot sarok kanan nari soldadu dang hapalang be sura-sura ni situa ni malimi rap dohot situa ni natoropi dohot akka si boto surat pe ay nunga disuhung be Jesus ki dang adong be alo-alo nasida di rohana HP nunga mulai akka hitir si mga rudop ni tuhaki nunga daol-daol si mangido na maniop silangi nunga marjogal si manaruk nai nunga telu-telu besi manjojak nai idama nunga naeng tukapi bana nunga sosam tu hakitu jolo ni onjar silang na borati HP marpalait dope muse sambok-sabok namar suga-suga tu daging nai mandok asa hicat alai dang tarbahem be dang marnangon be dang tarpayda-ida akka ina-ina boru-boru parbarita na mangihuton Jesus sibe nama say gabe marsaburan mailuna si dabe tumatangis mga dungi tu haki HP ruar dope panurirangon sian si makudap ni tu haki madok unang au tatangisi hamu ale Jerusalem dirimu na dohot anak komuna ma dada dirina disarihon jumolo alai na toropido na rumikot anggo ibana di patutoru do jala gabe pangoloi pai mamate polatung mate tarsilang dia madalan ninna rohani soridadui anggo silangi ikon sahat do tugol gata tuani madisi si Simon halak dagang pangarato nasian kirenei dohot HP dada nama rasini roha ho HP alai asatung ikon sahat do Jesus ki tu partakurahani di do roham asatung haru diparsilakon nanget-nanget tuat manasida sian dolok sione nakok mamuse turobean ni partakurahani nunga mandok sahat nuaing idama nunga sirongom sude akana toropi asa haru di idana sidabe di pajalhon tuhake Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhane Golgata Gulgolet Gulguta lapatanna partakurahan agan peadong dua nari natar silangi ima akka parjahat di Golgataon dangadong lao rohani halak painod durtusi ay pangalaho naong somaldo si songoni alay anggo tu silang ni tuhatay silang na sohea masa dopei halongangan bolon doi anak ni debata tarsilang oh Golgata Golgata buasa magabe partakurahak ko ia tungsian rupa petari dadonian
ay madabu tulpang tu gabbo mardomu do rupa tu pangalaho ia rupam da mardomu do tu pangalahom gariada tahe tardok do madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goarmu pe Golgata lapatan na partakurahan aha matagamon ubay songoni goarmi adong naman dok hodonin na naman nabunihon takura ni si Adam na parjoloy hape balaos homuse manaing manabunihon nang takura ni si Adam na paduahoni pulut maroham naing manabunihon takura ni tuhaki puasa mapasombuong musoldadui marhobas membuat toko na dohot labang na nagadjangi amang ida ma ditinggal hondope tarhonado pe tahena deba membuat tua anggur na marsaor pogu amang dagabe songon ubat si pamate pakilala amai asa unang dia itu haki di rohana na berniti alai diripuhoma ale jaloon ni tuhaki anggur si palesemmi da dibere kodo ditulak si lehom-lehom mi aidung didai dang di jalo ibana jaladang olo ibana manginum o ale manusia ni si ulu balangari tung tua anggur na marsaor pogu mahape si lehom-lehom mutu Yesus nama morsan dosami angguau ikon hulului maaek sorba jati laho pasobu uas ni tuhaki nuaing palaluomu matangamu nagirgir manokoki ale soldadu Aisa dia huroha di jaloho upam manokokon labang mi boa sama paso buomu si majojak na naringgas mangalak kalau marjamitai nuaing ditabat amang ida mak nunga dibuat labang nagadcangi tung sohitir do tangami ale soldadu maniop labang nasongoni gadcangna nunga di pajonok hotu tangan itu haki ida ma nunga diatuk doho toko natu silangi oh Yesus si mangidom nasai mamasu-masui ikon labang omai amang nunga marlajakmu dari sian si mangidonai maniris dohot sian si manjojak nai dangol nai bernit nai porsuk nai dang naholan haci be ay nunga tung mangarotani nungaing tamama tau kuhoni di bagasan rohatta dinata endehon ahama ende honoko buku ende nomor 81 ayat 5 Jangan
malam tunakok na mataniari. Ida nunga pukul sia manugot na. Nunga jongjong be silang ni tuhaki. Nunga gatung Yesus anak ni debata dihau pinarsilang. Sukot tu langit sodais betutano. Nunga di tonga-tonga ibana. Saut ma ibana nuaing gabe sipado mujolma na dirura partangisanon dohot debata amatta parholong na di surgo hasonangani. HP ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang makaliangisa. Ida mari burnai akka painot duri. Akka situani malim dohot si boto surat. Situani natoropi rap mangupirupir ulunabe huhut mandok akka hatanabe lao paururuhon Yesus mandok. Peho na mga lohay bagas joro. Jalan apa jong jokosa di bagasan toluari. Palua dirim. Jalan mijur mahosian hau na pinarsilangi. Nang dunggaung tuhaki alesi tua ni malim. Dang sombudo peroham. Boasa say babaam mudope. Say pambebeatam mudope huhut mandok palua dirim. Molo natutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinarsilangi. Akka soldadui pe dohot do paururuho ni bana. Dibuat do abit ni tuhatta dibagi ma. Didabu do pe todung na tu sappe-sappe. Opat do soldadui. Ba diparopat ma abit na. Alay tading ma sappe-sappe na. Kitu na do guarna. Todung madibahen lau marbagi-bagi. Dada alani malim martodungi ale soldadu. Dada alani paretani idduki. Alai tung na pasauton lomo ni rohani debatadoi. Ay tarsurat do. Dibagi do abitna. Todung do dibahen taringot tu sappe-sappena. Garidongan na natargatungi tahe. Parjahat na sumalini doho do mangaliay ibana. Asa nungatung sange sude horong manipalhon isahisak tu ibana. Alay sakka babahata pedang dibuha pamanganna. Di paula so di begedo suara ni natoropi. Toktong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani madisiho ale parjahat nasadanari. Ay muba do roham siala ni silang ni tuhaki. Tuani mahoma micang do ngammu parjahati. Tabo do hatami mandok. Dang dihabiari ho debata. Atik perap hona uhum hita. O Jesus, ingo tahu dung sahat ho tu harajaumi. Nian anggoro hamandok da mangotahi mabugang nai. HP anggo tuhani tenang do marsuara sian silange. Silang mi ido haluauke. Mare dehita silang nabadiai. Bagaimana
nunga makuling Jesus odo hatana sian silangi ali amang marpamuati maroham midana sida aidang di boto nasida nabinay nasida dang dau di batasian ibana songon pakatayon ni napaadu padubu hido suara ni Jesus di dogma ali amang marpamuati maroham dana haruar sian matamu al holong ni roha dui ise manatuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na manilakoni diodi hondo pejala di paramoton out au songoni Tuhan nunga dohonoku ale amang sai luluhon mapabahenan na sida itu au dohonoku ma ale di mata parbadahon mabadaku hape anggo tungho gok holong do haholongan nabadia sian Tuhan Yesus sai sanggopi sai bongoti roha doho todiki aidang diboto nasida nabinay nasida benian naso diboto situan ni malimi alay di paulaso diboto bedo hape agan pesongoni dang marnamoto olong ni roha ni Tuhan Yesus ay bidang petao ubidang do holong nai bagas pelaut ubagas do holong nai tibo pelangit tumibo do holong nai situtu do hatakon tuho sadariod do horap dohot au di paradiso tu parjahat na di siamun nai do nian hataon alay tuho dohot tu au do deba pang ngoraina dahata si pangalabo hito di doi au datu au dohonokuma si diang panguluan mai lapatan na pangalapan hosaluja sia dia matagamon boy puas hata si songoni olan sian matamual haluaun ni doi dangulu masohot mual haluaun ni mabaorhon pasu-pasu tuna paubahon rohana agan pedi tanoon tarbegi suarana alay anggo isina nunga di paradaiso ido ubahin dido sadariod do horap dot au di paradaiso agan pedi hawi do pe hau gaung-gaung ale parjahat alay ala di paubah horoham ala ni nunga tubuh haum di paradaiso ni dewata sonang naiho dapatut maheddehonon munian sonang di labung Jesus sonang narotusi unang beho mabiar laho mandapat toni toktong di jawon Jesus seroma hotuau tadikon hahulomon jala haposia di mainang anak mi di ma inang mi dang dipalikang inang na si Maria yatong tapuk ni pusu-pusu na naung gatung di silangi di pamanat Jesus doi di dokma di ma inang anak mi da jamita parsawaran na roking doi asamar partalia na sa daon ganuk na porsea di ibana ni rahut ni silangi nunga bandau-dau jongjong akan na manada Jesusi songoni musenang akaparopuan na mangiuton ibana sian Galilea beha matahe dada tiala roha ay gari si Petrus be pola do di pabuburahon dirina pabuan naso ditada Jesusi masih aison api sian gurung-gurung nado ninna rohana be alay yanggo si Maria inanai rab dohot pariban na dohot si Maria ni si Kleopas dohot si Maria Magdalena jongjong jo di labung Jesus na disilangi
dang tarpa bereng-bereng Yesus be ina pangitu bunai songoni musenang inana si Maria dang tarpa ida-ida be anak sinuan beunai di sidi libas son soldadui lasak-lasak na itu Yesus di sido songon na ditutupon ulus na itu si majujungna unang di paida-ida dok da ikon maheu ho paida-ida osa dang tarurupi si Maria be olan ilunai nama di paro pola hira nama hiang parililuanna mamerengi ma Yesus gabi marswara mandok di mainang anak mi pos maruham pirma todim mau asau di jolonion di leondonian si inumon alai dang di salo hape nuaing nunga dipangido dasau dosongan atar surat di pada narobi hian taringotu ibana dinani do ni parpesal meni merus dogogoku songon ngar-ngar jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku jala tu orbu ni hamatean di papodom ho au Yesus mual hanguluan ni borus Samariai nuaing gabi mawas songon na dipurun di hilala mamiltak mataniari mangotahi mabugangi lam sidung mudarna mardurusan sian bugangi modarma di hilala songon na sukot nama di hilala sialap ikauna alani mohopna gabi di John Jesus mau asal asa saudo sobu uasu ia mauas pe Yesus i dang pola be dohot au muse majohon di ujung lakaku mau asau tutu godang do na huason di portibi na mangilason alai nuaing gabe sobu masudinai ala naung di porsan Yesus di silang na Uhud madok mau asang Eloi, Eloi, lama sabatani. Ale de bataku buas satung tadi konon muang. Nunga songon ala nantar pujung songon tadiang na hapuluan Yesus disilangi. Di bereng humaliang hola ni mana nama na pujung dihawi. Tu dia hoalia kasisian na sairap dod ibana na senaun nai. Nunga tu dia hoale Petrus dadi dok hodo na sotu pata di kononmu ibana nunga tu dia hoale Lazarus nunga tu dia hoale akana bosur siala roti si sautik na sian Yesus ki tu dia hoale manusia di ida matugijang songon na dipatai de batabo hina dungi mangangguk badar ma ibana angguk badar na badia don mandok Eloi, Eloi, lama sabatani. Ale de bataku buas satung tadi konon muau. Dada mamurai, dada nama dele manang mamulasi Yesus diangguk naon. Asatung paltak do tahilala. Bagas ni pakaholong ini di bata di pakokop nei dihita. Ay songonima bernit ni si taononi ala ni dosanta ala ni akadot dot maho ale todiku akahitir maho ubege angguk badar nabadiai ay ho iado tama mangangguk koni ala ni hajahatonmu hape nunga dijuluani anak ni jolmai mangangguk kosa ali amang tu bagasan tanganmu ma hupasahat todiku Yesus na burju maramai Yesus anak si pangoloi dangdung makalupaon amana na di surgoi sian mula ni ulaon na saat ro di ujung ni ngoluna saitong dong ngolu na marpadapotan tu amanai nuaing pe dang tu hamatiani diodot tontot dina dang lupa ibana pasaton arta no marga itu amana
di panggonggopon do tuamana na di surga ito dinai di dogma ali amang tu bagasan tanganmu mahubasahat todiku. Oh hamu hurian yala Kristen na badia. Nunga di juluani anak ni di batas waram majon asa diingot to panggonggopon ngolum do to dim tu tangan ni amata na di surgai. Sitong do molo ta parhatopot marite ede ni akka na porsiai marede mahita. Nunga marujung ahaduna marujung nunga marujung aka ulaon dohot paraloan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si tanon nai ando orang so dipauduk dope si majujung nai nunga mulai madeli mata niari i marsinodang gabi makolum masadok tanoon dang tarpaida-ida mataniari betu haki na segat tumi songon na maila mataniari imar nida bohi nina say marsinodang na say laon disongga sinodang ni asin rohani Yesus ido sinodang ni mataniari i ujung na gabi dipahohom mamataniari madirina molo adong siak kamu alijol mama nisia parhapistaran portibi madok gerhana ni mataniari doi uji ma pare sohon tutikina manang na cocok doi jepek dua alus tu si madok dang molo adong dope siak koale portibi na mangilas madok timus ni doluk marapi nama pulta doi tangionon ma padok ni parbat dewi suk madok dang atau ngahadui makulu mataniari i gabi makulu masadok tanoon gabi songon na alang sotarida nama tuhate di silangi ale mataniari buasa somakidok beho tagamon nong ditatapodo na somakidok besi malolong nito haki nunga mamirong humaliang disima dipagogo dipanggir Yesus suarana madok nunga marujung jadi tosma hosana jongjong mahisa luhutna.
Yesus ki Tuhan ki Udul maham nungatos hosani Jesusi nungamaru jung bedi bain ho ali Tuhan alai dama nungalaus godang nong jumulo borhat mangutoko sian bagas nyala Kristen di Portibion sian ruas ni huriau penungatorop nalaho mandapot toko beha nungarapo ale haholongan dohot Yesus mi naung jumulo borhat siako ahadulabaku sian hama matemi ale Yesus ki hama upaku sian padang haro buran mi ali tuaku ingot ari hama matem nina kana porsea na parjului pasol hot mahama mate mamang inang tu hama mate ni Jesusi ia hama mate male Jesus gabi hama mate ni hamate aku dui hape ia hama mate male Jesus gabi pitu hama suhaku di itu surgu hasonangani ai marhite ido di paradiho inganan nasonangi yang golet nan ni soldadu na menjaga pamajalani gabi dipuji do di batanin na do tutu do halakon na tigor roha jadi sude na toropi na marluhut may nodur masih topu adorana bedo marnida namasai los mula ma aliaka ama persinua tunas aliaka ina persinua beu aliaka siadusan tagan somulak kita sian punguan na hohomon jongjong mahita ditoruni silang ni Tuhan tai maruji-ruji di labung mi o Yesus ki tung namardame rohai maporus holso-holsoki lam tutiurna rohaki lam gada las nanggogoki dung ho hutada Yesus ki tama makoron las ni rohado dihita hama mate ni Jesuson diukap do dihita dalam tuhaye heon sian hamatiata do sian hinabor ni naung jumulu moding siak kita pe nuaing pe patut mahita manopuk adorat tabi laos mangidehon alani i jongjong mahita saluhuna
Mari dia mahita nomor 70 ayat 3. Rap mahita mandok ditangiang alia manami. Alia manami nyanyi benwal bicang saat tidur badiri. Sairo maharajang sesaut malomoni roham menopong sohornya bicang. Leon matuami sadarion hanglun siapa. Sisa madusa nami sung panisanami di dusa ni doan nama dusa. Nah kami tegian pangut. Halua mami siang ai hoduna punara rod agugun rodia sangapun salilin ni lilin asini rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong rohani di mata ama dohot parsoran ni to di parbadia madongani hamu saluhudna amin Mauliatima dihita salutna masih jalangan mahita don akan dilabung taganuk jala mulak mahita di bagasan dame horas ma dihita